Акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр иазааԥсахьоу Заур Ҷанба ииубилеи идырныҳәалеит Аԥсны акультура министрраҿы. Ҭоурых ду змоу Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр акыр шықәса шәазааԥсахьеит. Атеатр, иаҳҳәозар, иреиӷьыз ашықәсқәа рзы иҟаз аспектакльқәа арепертуарқәа рҿы ирацәоуп шәхы ахьалашәырхәыз. Исҳәар сҭахуп, иахьа абри иара атеатрқәа, аԥсуа театр хаҭала абас аиҭаира аамҭа нас аныҟоу ҳаназԥшу, астудентцәа анаауо, иара Санкт-Петербургнтәи иааз роума. Сгәы иаанагоит, дара рзы шәҩызцәеи шәареи, абри шәабиԥара раԥхьаӡа иалган иааз, абас атеатр шьҭызхыз, шәара дара рзы ҳәарада шәҿырԥшыгоуп. Заур Ҷанба иҳәоит, иара дхәыҷы аахыс акультуреи аҟазареи дшырзааигәаз, даныҩеидас инаркны, еиуеиԥшым ақалақь дуқәа рҿы иҟаз ацәыргақәҵақәа, амузеиқәа дышрызҿлымҳаз атәы. Иԥсҭазаара еиҳарак ихигеит атеатр аҿы, иахьа уажәраанӡагьы игәы азыбылуеит. Ҳаԥсҭазаарагьы атеатр иахҭнаҳҵеит. Агәаҟра иҟаз, ахьҭа иҟаз абри зегьы ҳхы кны абранӡа иаагеит ҳарҭ, ҳа ҳабиԥара. Уажәы ашьҭахь аҿар иааиуеит, ҳара ҳаҵкьыс еиӷьны наҟ ирыманы ицо. Атеатр цәгьала бзиа аабон ҳазегьы. Амазаара акәӡам ҳазшьҭаз, амазаарас иҳамаз абзиабара, аҟазара, аҟазара абзиабара, абри ауп ҳазкыз, ҳазегь ҳаидкылан ҳазкыз. Аус ицызуаз иҩызцәа, атеатр актиорцәа ирҳәоит аиубилиар иааԥсара шмаҷым Аԥсны акультура аҿиараҿы. Атеатр аҿы аус еицаауеижьҭеи шьҭа 40 шықәса иреиҳауп. Абарҭ ашықәсқәа рыла ахааны џьара дызлаҳахәарызеи ҳәа дҳавагылан ауамзар, нас иара иҟнытә ибжьы еиҵыхны ак ҳмаҳацызт, аӡәы игәы нирхо ҳмаҳацызт, ауаҩы ҟәымшәышә, ауаҩы ҳалал дзырҳәо. Анаҩс, дара бзиа ибон, дагьазҟазан, даманшәалан, ҳазегь ҳиеиҿикаауан, агрим ҟаҵара, апарикқәа рҿы, абни абри, иахьакәзаалакгьы џьара хаҿсахьак анаԥаҳҵо, уа дҳавагылан. Имфакәа имыжәкәа ҳаԥсуа театр аазгаз роуп, знапы иашәыркызгьы хьымӡӷ рымгаат, хьымӡӷ ҳамгаат, ҭабуп шәахьыҟоу, шәышықәса шәҳагамыз. 1962 шықәса рзы Шьоҭа Русҭавели ихьӡ зху Қарҭтәи атеатртә институт далган данааи инаркны, аԥсуа театр аҿы аус иуан Заур Ҷанба. Дипломтә усумҭак аҳасабала иара раԥхьаӡа акәны дыхәмаруеит Дырмит Гәлиа иҩымҭала иқәыргылаз аспектакль «Анаурқәа» аҟны. Заур Ҷанба иахьатәи амш азы даҭааит иԥсеиԥш бзиа иибоз аԥсуа театр. Аҟанӡа ҳааит. Аҟанӡа ҳааит, шәыгәхьааз зегьы. Театр сыҩноуп. Са сыҩноуп, аброуп, аброуп сыԥсҭазаара зегьы ахьиз, аброуп ҳахьҟааз. Ицәгьан, аԥсҭазаара ицәгьан. Зегь шыҟаз еиԥш, ҳафара, ҳажәрагьы ус, аԥара ус имаҷны иҟан. Аха абас зегь камыжьӡакәан, абри аҟазара аԥсуара амаҵ аауеит ҳәа, ҳазегь абра ҳгылан. Араҟа еизеит ҳаҭыр иқәызҵо аус ицызуаз иҩызцәа. Бзиала, абзиарақәа уманы, агәабзиара уманы, ахабзиара. Агәабзиара уманы. Анцәа иҟаиҵа. Мҩазаҵәык анын, даҽа мҩак ылмыхӡакәа, уи уразҟымҩа акәын. Дос иразҟымҩа ибзианы данысроуп уара, хьӡи-ԥша уманы, ибзианы ажәлар бзиа урбо уҟааӡа, уԥшӡаӡа уҟан, иахьагьы уҟоуп, ҳаигымзааит. Иактиортә ҟазара инаваргыланы, цәгьалаҵәҟьа ашәа бзиа егьибон, егьынаигӡон, агитара аашьҭыхны изырҳәоз иахьа уажәраанӡагьы имаҷуп иҳамоу. Убас иҩызцәагьы иаргьы ашәа еицырҳәон, аспектакльқәа дара рхаҭабзиара инаҷыданы иҵегьы идырԥшӡон рашәақәа рыла. Иԥсҭазаараҿы иҟаиҵаз даара рацәоуп, ахаҿсахьақәа иҟаиҵаз рацәоуп. Иҵегь дҳамазар ҳҭахуп, иҵегь иаԥхьаҟа абзиарақәа ибо дахьааигәоу Анцәа дҟаиҵар, аԥсуа нҵыра иниҵоз ажәытәаны иниҵаат. Заур Ҷанба дыхәмархьан еиуеиԥшым аспектакльқәа рҿы. Аҳәынҭқар ҟьантаз Шварц иҩымҭала, Аламыс Павлова лҩымҭала, Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа «Ахрашәеи Ацынҵәарахи» рыла еиқәыргылаз аспектакльқәа, иара убас алакәқәа жәпакы рҿы. Актиор иажәақәа рыла, иҿиара аинтерес аҵан, бзиа иибоз аус инапы алакын, иахьагьы ихы дахашшаартә дыҟам. Иааигәа иҟоуп ихшара, имаҭацәа, иҟазара ахә ҳаракны изшьо иҩызцәа. Сара сзаҵәым, уи сара сзы насыԥуп, иҳәоит Аԥсны жәлар рартист. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.